Табығлар чахсы синде ирт парзыннар тіп, орыннардағы комиссияларның араласчыларына ӱгредігліг чыылығлар иртірілче. 30 августтаң сығара Хакас Республикада 276 участковай комиссия тоғынып пастабысты. 10 сентябрьда полар табығлар Таштып аймааның чуртағҷыларына уғаа нандырығлығ. Ол кӱн аймах пазы табылар. Сағам ол орынға сигіс кандидат. Табығ кӱнінде ідӧк аймах чӧбінің депутаттары адал парар. Чон нымысчызы полар кӧңнілерін 44 кізі искірген. Ол син кандидаттаң табығҷылар иң артыхтарын, 19 кізіні, депутатха сығарар. 30 августтаң 5 сентябрьға читіре азынада ӱн пирібізерге чарир. Ол тоғысты аймахтың табығ комиссиязы апарча. Орындағы табығ участогында тізең, азынада ӱн пирері 6 сентябрьдаң 9 сентябрьға читіре парар. Табығ комиссияларының хайы пічіктер пазарына айландырылча. Ол тоғыс компьютер пастыра иділер. Полған на протоколда ӧнетін таңма турғызылар. Ол штрих-кодпаң любой наблюдатель может кӧр поларға протокол хайди заполненный. Ол пастағызында пістің вводится. Аның соонаң сағынчам, что президентский выборлар полза, часхызын, 18 мартта, пістің ол новшество хайди тоғынчатханы кӧзіт парар. Табығ комиссияларының араласчыларына ідӧк таластығ сурығларны хайди ӱзӱрерге чӧптер пирілче. Сайбағлар полза, олар хайығ чох халбасха киректер. Таштып аймаанда 26 табығ участогы. Оларда ӱн пирер праволығ 11 300 кізі санға алылған. 10 сентябрьде чон табығларда ӧткін аралазып, позының кӧңнін искірер тіп ізеніс пар.